Hello and welcome to Hornbill TV. Moi apni laga host Akivito aru etu ase Nagamese News Roundup. Aji 5th October te All Nagaland Taxi Association pra 21st NSF Martyrs Memorial Trophy 2021 hobole thakia karne jersey khan launch dise aru bhag kurise. Etu laga event to November 15th pra 30th tak thakibo koi kena koise, Kohima Crescent Hotel te. Jersey khan tu Miss Nagaland Vickunu Sacho, ANTA Treasurer Kelokhrele Jele aro Joint Secretary Afrele Shokre khan pra launch kuri dise. Miss Nagaland Vickunu Sacho pra program te kotha kuria homoi ANTA tu strongest aru united organization majot ekta ase koina koise. Aru etu laga member sob pra bishi effort dia aru unity thaka nimite tai laga appreciation janai di ase. Not because you guys drive us around Kohima town, because etu ekta nohoi, ANTA tu ekta movement hoi jaise to. It's a movement for Naga people. I see unity in ANTA because kiba ekta problem ekta olaile bi nohoile bi, if there is a wrong circulation, you guys all come together. So manu ekilog ahine ekta movement olai to. ANTA President Jesevitio Solo pra launching program te speech dise. ANTA tu first registered association ase, hoile bi tai khan pra reputation aru image to bishi bia hoi kena ase. Gari bhara, reckless driving aru alag alag complaint khan hunile to ANTA karne ase. To itu karne this time to tai khan laga association pra itu image to badli kuribole commitment luise aru association laga age te bhal aru positive vibes to anibole kuribo koise. ANTA team pra first time karne tournament te part lobole ase, trophy karne nohoi, hoile bi participation laga goal te participate kuri ase. Association pra training session bhal pra jai ase, sham 3 baje adha pra 6 baje adha tak karne practice jai ase.